Hola a todos, bienvenidos a Entre Cuencos, vuestro canal de recetas rápidas y sencillas. Hoy os traigo una receta que está muy buena. Es un bizcocho muy sencillito de hacer y que está muy jugoso y es muy esponjoso. Quedaros hasta el final del vídeo que os voy a enseñar el corte que queda y lo blandito que ha quedado. Antes de empezar, os animo a que si no lo habéis hecho todavía, os suscribáis a mi canal y activéis las notificaciones para estar al tanto de todas las recetas que voy subiendo. Coged papel y boli que vamos a por los ingredientes. Los ingredientes que he usado en esta receta son 100 gramos de nueces peladas, 3 huevos, un sobre de levadura, un yogur. Podéis coger cualquier sabor, yo he cogido uno de vainilla, pero podéis poner uno natural o uno de limón. Una medida de este vasito de yogur de aceite, 2 medidas de azúcar, 3 medidas de harina de trigo normal y una manzana. En la descripción del vídeo os dejo todos los ingredientes. Y si os quedáis hasta el final del vídeo podréis ver un pequeño resumen con alguna de mis recetas. Antes de empezar os voy a enseñar el molde que voy a utilizar. Como veis es un molde de silicona cuyas medidas son 20 de diámetro, en pulgadas serían 8 pulgadas, por 6 de altura, unas 2 pulgadas y media. En la descripción del vídeo os dejo el link por si queréis comprar este molde. La verdad es que me ha funcionado muy bien y en la freidora queda perfecto. En los moldes de silicona no hace falta echarle mantequilla, pero yo quiero asegurarme de que salga bien. Entonces, por si acaso, en una servilleta de papel he puesto un poquito de mantequilla y voy a pasarla por todos los lados del molde y así luego desmoldará perfectamente. Y ahora vamos a hacer el bizcocho. Para ello, en un recipiente vamos a echar los 3 huevos. Añadiremos el yogur. Y vamos a guardar el envase para utilizarlo de medida para echar el resto de ingredientes. Vamos a integrar los huevos con el yogur. Y ahora vamos a añadir a esta mezcla 2 medidas del vasito de yogur de azúcar. Y mezclamos todo bien. Echaremos una medida de aceite de oliva . Tres medidas de harina normal. Y por último, el sobre de levadura. Y esto lo vamos a integrar todo muy bien. Como veis, yo no lo he tamizado. Con que lo integremos muy bien es suficiente. Y ahora esto lo vamos a reservar y vamos a preparar la manzana. Para ello la partiremos por la mitad y le quitaremos el corazón. Y a continuación la pelamos. Y mientras hacemos esto, os animo a que compartáis mi vídeo si os ha gustado con todos vuestros amigos y a que me deis un like para que pueda llegar a más gente. Y ahora las voy a partir de esta manera, primero en 3 trozos y ahora ya lo vamos a partir finito de esta forma. Echaremos
estos trozos de manzana en la mezcla que habíamos preparado y lo mezclamos bien. Y mientras ponemos a precalentar nuestra freidora de aire. Y ya por último vamos a añadir las nueces. Las podéis echar así enteras como las tengo yo, o si queréis las podéis partir en trozos más pequeñitos. Echaremos la masa en nuestro molde le doy algún meneíto para que se rellenen los huecos que han quedado y fijaros cómo ha quedado de altura. Me ha quedado como un dedo desde donde está la masa hasta el final del molde. Echo un poquito de azúcar para que me haga costra, que a mí me gusta mucho, y esto ya lo vamos a meter en la freidora de aire 50 minutos a 150 grados Celsius o 302 grados Fahrenheit. El tiempo es orientativo, ya sabéis que incluso aunque sean de la misma marca, pueden variar por diferentes razones. Fijaros cómo queda este molde en la freidora. Veis que estos 20 centímetros quedan perfectos en mi freidora cuadrada Insky de 5,5 litros. Para que os hagáis a la idea cómo quedaría en la vuestra, os digo que la cesta de mi freidora mide 23 centímetros por 24 centímetros. Cuando el tiempo ha terminado, pincho con un palillo en el bizcocho y si el palillo sale seco es que mi bizcocho ya está hecho. Lo más importante es no abrir la freidora durante los 30 primeros minutos. Vais pinchando con un palillo y cuando salga seco lo tenéis listo. Mi bizcocho ha necesitado 50 minutos. Cuando termina lo dejo enfriar sobre una rejilla y cuando ya está templadito lo vamos a desmoldar. Fijaros qué bien sale este bizcocho de este molde. Me ha gustado muchísimo este molde. Mirad, y ahora ponemos el bizcocho a que termine de enfriar en la rejilla. Y cuando esté frío, le damos el corte. Mirad, que ha quedado estupendo. Me ha encantado. Bueno, pues ahora lo más importante, vamos a hacer el corte a ver cómo ha quedado por dentro, tanto la masa del bizcocho como la manzana y la nuez. Ha quedado muy bien. Fijaros cómo se ven los trocitos de manzana y los trocitos de nuez. Y ahora vamos a ver cómo está de esponjoso, fijaros. Y esto es todo por hoy. Muchísimas gracias a todos por estar ahí. Os animo a darle al like y a compartir con vuestras amistades si os ha gustado mi vídeo. Os invito a visitar el resto de mi canal, donde vais a encontrar más de 100 recetas, la mayoría hechas en freidora de aire, todas ellas deliciosas y sobre todo muy fáciles. Cualquier persona puede hacer mis recetas con ingredientes muy sencillos. A continuación os dejo un pequeño resumen de las recetas que voy haciendo. Aquí arriba os dejo el link por si me queréis seguir en Facebook. Y también os dejo el link por si queréis visitar mi tienda. Y esto es todo por hoy. Nos vemos en la próxima receta. Muchísimas gracias a todos por estar ahí.